Tere õhtust, lugupeetud jalgpallisõbrad. Tere tulemast Tallinna Kadrioru staadionile, kus on algamas ajalooline jalgpallimatš kahe taas iseseisvunud riigi vahel. Vastamisi on meie külalised Sloveenia vabariigist ja Eesti rahvuskoondis. Mõlemale meeskonnale on see väga tähtis mäng. Sloveeniale üldse esimene maavõistlus FIFA egiidi all ja Eestile pärast 52 aastast vaheaega taas samuti esimene maavõistlus. Mäng algas soomlasest kohtuniku Eero Aho Ville peale ja Eesti meeskond mängib sinivalges ja külalised Sloveeniast valgetes särkides ja mustades pükstes. Väravas on number 1 all Mart Poom. Kaitsemehed Meelis Lindma number 2, Urma Seppner meeskonna kapten number 3, 4 Igor Prints, 5 Toomas Kallaste, need on siis kaitsemehed ja keskpeljakumehed Martin Reim number 6, Indro Olumet 7, Tarmo Linnumäe 8. Ja number 9 all siis Risto Kallaste, 10 Aleksander Pustov ja teine turivi mees ees Pustovi kõrval on Urmas Kirs number 11. Ja need mehed 12. Kuni 16. Numbrini ja veel kuni 19. On siis varu mehes täna võib vastastikusel kokkuleppel vahetada viit väljaku mängijat või üldse siis viit mängijat. Selline on treenerite omavaheline kokkuleppe. Eesti meeskonna peatreener on Uno Piir ja treener Aivar Pohlak ja külalistel Bojan Prašnikar, peatreener ja treenerid Drago Kostinašik ja Janes Zavrn. 9, Urma Seppner number 3. Kallaste mängib Göteborgi Kunnilse meeskonnas ja Pustovi. Seni ainsa värava autor Pustov number 10 ja kui mängitud on 11 minutit, juhib Eesti Sloveenia vastu 1-0. Olumets. Kirs. Kirsi lööb kaugelt ja nakkist üle värava. On seal nimelt juba näha ka reklaamtahvel Estonia Switzerland 16. august. Maailmameistrivõistluste valikturniiri esimene mäng, mis toimub siis koduväljakul 16. august. Sloveenia mees suluseisu, kui olukord lahenes enne. Ja nüüd Pustov jällegi. Kirs. Uuesti Pustovile. Olumets läheb alla. Kas Olumets saab palli? Niin kui kaugele läks Olumets ka ette, kuid palliga temale ei tulnud. Kas lööma läheb Samir Zulic? Või tuleb tagant Perkat, Perkat lööb. Kirs. Suudab Kirs sealt mööda mängida kahe mehe vahelt. Veel on palli eestlaste käest. Ja nüüd oli ka võimalus Olumetsal peaga pisut toetada seda rünnakut, kuid siiski jäi natuke lühikaseks. Sloveenia jalgpall on aastatest 1909-1910, nii et enam-vähem ühejaalised on nii Eesti kui Sloveenia jalgpalli alged. Üritas Kliha jällegi peale lööki, kuid ei tunnud sellest midagi välja. Siis külalised jätkavad. Kaitsed on läinud küll kaunis kaugele ette ja taha on jäänud vaid 4 Zulic ja number 6 Tošić. Ülejäänud mehed aga lähevad. Ja number 10, Aleksander Pustov. Värava autor 5. minutil ja sellest samast Eesti meeskond juhib 1-0. Nüüd on kavas taas midagi, kui mängus 36. minut üle. Üle läks see. Ja nii kohtunik Keera Aho annab esimese poole ja lõppu ning taas Kadrioru staadion algamas on teine poolaeg rahvusvahelisest jalgpalli maavõistlusest Eesti-Sloveenia. Esimene poolaeg 5. minutil Pustovi löödud väravast juhtimas Eesti koondis 1-0 ja nüüd algamas siis
teine poolaeg. Risto Kallastel ja Risto Kallastel on vastas Petr Tošić. Kaljend. Kaljend läheb nagu madalaks ja natukene ka hiljaks. Aga päris hästi oli Kaljend läde minemas ja siit oleks võinud ühteist sündida. Slovenid keskväljakul praegu rünnakut üles võtmas. Veerand tundi on mängitud teist poolega. Endiselt Eesti juhib 1-0 ja see mängu tulnud väravakütt number 17 Mattias Fickel ja number 9 kapten Aleš Čech. Mida teeb Juranovic? Sendertab veel karistusalasse pallega. Läheb üle otsajoone. Kohtunik paneb nüri. Ja tagant tuli tugev löök, kui läheb pärasegu mööda. Ai! Kahju küll, kui see on oma varav. Teise poole ja minut. Slovenia meeskond taas üritamas 13. Rudic. Kohe pöördelt tahtis liha väravale sokutada. Ja Marko Kristal veel üritavad palli kätte saada, kuid samas näitab ka Tošić, et kaasmängijad vaataksid tema peale ja mängitaks tagasi sinne Unovićile. Aleš Čech jääb palliga, kuid samas on kohtunik Eero Aho lõpuvile ja mäng on lõppenud tulemusega 1-1.